الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله Sadaqallahul azim. Sayğılı ve muhterem müslümanlar! Bir kün Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, ashabınen oturğanda, alından yolcu olmağanı körülgen, ancaq o yerde bulunğan hiç kimseniñ de tanımağanı beyaz urbalı, qara saçlı bir adam keldi. Peyğamberimizniñ yanına oturdı ve, Maña iman aqqında bilgi ber, dep ayttı. Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, de, İman, Allahqa, meleklerine, kitaplarına, peyğamberlerine ve ahiret kününe iman etmeñdir. Qaderge, yahşılıqnıñ ve yaramaylıqnıñ Allahtan kelgenine inanmañdır, cevabını verir. Ürmetli cemaat, qaderge inanmaq, imanıñ temel şartlarından olğanı bu hadisten açıq-aydın körülmektedir. Qaderge inanmaq, yaratılıştan esap kününe qadar hayır ve şer olğan her şey Allahnıñ iradesi çerçevesinde meydanğa kelgenine inanmaqtır. Buña köre, er şeyniñ sebebi ve saibi Allahtır. Her şey Allahnıñ taqdiri ve iradesine köre kerçekleşir. Bunıñnen beraber, Allahu Teala insanğa imtian etmek içün aqıl ve irade bergendir. Quran-ı Kerimde Yüce Mevlamız şöyle buyura, Kim toz tanesi ağırlığında bir hayır işlese, onıñ qarşılığını körecektir. Kim de toz tanesi ağırlığında bir yaramaylıq işlese, onıñ cezasını, onıñ da qarşılığını körecektir, dep buyura Zilzal suresiniñ yedinci ve sekizinci ayetlerinde. Aqıl ve irade saibi olmaq, mesüliyet yüklenmek demektir. Bu sebepten insan, Allah böyle yazğan, başımın yazısıdır dep böyle mesüliyetten qurtulamaz, mesüliyetten qaçamaz. Qaderini bir sebep kösterip, tedbirni elden bıraqmamalıdır. Dünya ve ahiret vazifelerini taşlamamalıdır. Aksine, yaratılış ğayesi, öz ğayesini bilip, Allahqa, Resulüne ve insanlarğa nisbeten vazife ve mesüliyetlerini yerine ketirmelidir. Muhterem müslümanlar! Qader inancı aqıl ve irade saibi insannıñ üzerine tüşken dünya ve ahiret vazifelerini tekmil bir şekilde yerine ketirgenden soñ ortağa çıqqan neticege razılıq köstermesi ve Allahqa tevekkül etmesini ögretir. Tevekkül, kerek tedbirlerni alıp, bütün imkân ve sebeplerni qullanğan soñ, Taqdirge razı olmaq ve Allahqa işanıp tayanmaqtır. İşniñ neticesini Allahqa avale etmektir. Qıymetli müminler! Kerekli tedbirni almadan, sorumluluqlarını yerine ketirmeden, sebeplerge tutunmadan Allahqa tevekkül etilemez. Allahqa işanılamaz. Böyle bir tevekkül añlayışı işniñ qolayına qaçmaq, tenbelliktir ve İslâm dinimizniñ ruhuna ayqırıdır, terstir. Bu sebepten mümin küçü yetkeni qadar çalışıp ğayret etmeli. Soñra ise alemlerniñ Rabbi olğan Allahqa tevekkül etmelidir. Fani olğan, yani başı ve soñu olğan dünyağa ve dünya malına degil, tek Allahqa tayanıp, Oña işanmalıdır. Bu hususnı sevimli Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, da sade ve manalı sözünen şöyle ifade etti, Deveni başta bağla, soñra da Allahqa tevekkül et. Sayğılı dindaşlar, hutbemni bir ayetniñ manasınen yekünlemege isteyim. Yüce Allah Yunus suresiniñ 49-ncı ayetinde buyura ki, Peyğamberine şu şekilde ayta, De ki, men Allahnıñ iradesi tışında öz-özüme ne bir zarar, ne de bir fayda ketire bilirim, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Yüce Allah cümlemizge tam bir qader añlayışını nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizge Elimizdeki olğan imkânlarnı soñuna qadar qullanıp, ondan soñ Allahqa tevekkül etken qullarından cümlemizni eylesin ve Allahu Taalâdan bizge yollanılğan ne ise, oña sadaqatnen razı olğan Cümlemizni O qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat El-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, innallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi yaizukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallâhu ya'lemu mâ tesneûn. Muhterem musulmanlar, oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübesiz Allah Adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!